Assalamu alaikum, West Coast Region. M be a fo la moo bee ko Happy Christmas, Merry Christmas and Happy New Year. Serigne Bojang. Ali a fo Serigne Bojang ye ko a maŋ ke foroo ti. Serigne Bojang maŋ ke feŋ ti. Serigne Bojang te guwaŋ la fani tissue paper, wo le be kuliyaa la i ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Week before last week, ite naata ntolu la concrete dulaa la, n niŋ Chairman be dookuwo ke kaŋ daameŋ. Wo annex o to, i siita m bala. I ko i ka Chairman le batu, i niŋ a ye appointment o soto. I niŋ Chairman maŋ hani appointment kiliŋ soto. I naata sadaa daanoolu la. Chairman le 3000 dalasi konti, a ye a dii ite la. I ka a fo ko niisoo niŋ saajii kotoŋo te ke la noo. Niŋ ite mu foroo ti, ite sonta i la forodiyaa la, ite Serigne Bojang. Ite maŋ ɲaŋ na i step la faŋo ko ite naata United Democratic Party moolu le nooma. Nte ŋa a fo ite le ko ite mu fake le ti. I be siiriŋ. N ko i ko fo ite le maŋ ke Serigne Bojang ti, i ko Serigne Bojang, aniŋ Serigne ɲaadi, Serigne ko musoolu ko, ite maŋ ke wo ti, i ko wo le wo ti, haa, a maŋ ke ite Serigne Bojang ti. N ko i ye Serigne Bojang, ite be NPP le, i ye a deny le. I ko moolu le ka wo fo. I ko association doolu naata naŋ. Ite taata wo le ye ite niŋ NPP nkoolu la kuwolu bulandi ɲoo kono. Bari ite nene maŋ tara NPP. Ŋa a tandi le ko i maŋ tooɲaa fo. Faniyaa le be i daa kono, Serigne Bojang. Nte le ŋa a fo. Ite sadaa daanilaa. Ntolu la alifaa kendoolu. Alifaa meŋ be ko Ba Jamba Bojang. Fo i ye Ba Jamba Bojang miira Baribunkoo le ti? I ye Ba Jamba miira Baribunkoo le ti? I be a loŋ na ko ntolu la ɲiŋ keebaa, ɲiŋ teŋ keebaa tiya futoo ti. Billahi wallahi tallahi Serigne Bojang. Serigne Bojang, ite le mu Ba Jamba sambalaa ti NPP. Haa, i jusoo kuntu la put. Ali ɲaa kesoolu be tee la faŋo. Ali nene te wo je la. N ka ali ye ne ko janniŋ 2026, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i baloo noota le, ite tara UDP. Because luŋ bi naa sii la, alitolu le be sii la, ali ka ali buloolu podi. Bari n te ali maayi la fanaŋ because ali maŋ ke foroolu ti. Hadamadiŋo niŋ i ye a jentaŋo a maŋ baŋ.